Halo teman-teman, apa kabar? Selamat datang kembali di channel Abang Musa Channel. Baik teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan unboxing permainan konstruksi alat berat. Baik teman-teman, di sini ada permainan alat berat apa saja ya? Kita lihat di sini ada ekskavator. Brum brum brum. Hebat kali ya gerakannya. Kemudian di sini ada apa lagi ya? Wow, ada mobil dump truck dan ekskavator warna biru dan dump truknya warna hijau. Brum brum. Nanti kita buka ya. Kemudian di sini ada. Baik teman-teman, waktunya kita buka ya. Oh, ini tower crane. Nanti kita rakit ya teman-teman. Wow, keren. Ya teman-teman, di sini ada ini teman-teman ya. Ini ada mobil molen, mobil truk molen. Brum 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 brum. Kemudian ada ekskavator, mobil ekskavator. Ngeng ngeng ngeng. Brum brum. Kemudian ada mobil dump truck. Tung ya, brum brum. Wah, ada orang-orangannya juga teman-teman. Wow. Baik teman-teman, ini saatnya kita merakit tower crane-nya ya teman-teman. Di sini ada lubang, kita masuk ya teman-teman. Wah, sudah berhasil teman-teman. Teman-teman bisa saksikan ya. Wah, kerennya sudah jadi. Wow, ini ada gerobak teman-teman. Ada gerobak. Baik. Kemudian ini ada tanda peringatan stop. Kemudian di sini ada lagi tanda peringatan juga.
permainannya lagi teman-teman ya. Ada tower keren lagi teman-teman. Kita geser saja dulu ya. Tower keren. Dan ada orang-orangnya lagi teman-teman. Kita rakit terlebih dahulu ya teman-teman. Ini ada lubangnya, ini ada jarumnya, kita masuki ya. Wah, sudah berhasil. Lihat teman-teman. Kemudian di sini ada kompaktor, traktor kompaktor. Fungsinya untuk meratakan permukaan tanah. Kemudian di sini ada mobil loader. Boom, boom. Fungsinya ini teman-teman untuk mengangkat atau memuat tanah ke dalam dump truck. Kemudian di sini teman-teman ada doser. Tujuannya, kegunaan alat berat ini untuk mendorong tanah. Brum, brum. Kemudian teman-teman ada permainan lagi yang mau kita buka. Ekskavator. Wow, lihat teman-teman ekskavatornya. Wow, keren. Kemudian kita buka ini lagi teman-teman ya. Wow, lihat teman-teman, ekskavatornya warna biru. Kita letak sini ya teman-teman. Ini ada dump truknya. Oh, dump truk. Boom, boom. Dump truknya warna hijau. Baik teman-teman, inilah permainan kita yang kita unboxing pada saat ini. Tunggu kelanjutan ceritanya teman-teman. Besok kita akan memainkan alat-alat berat konstruksi ini di episode selanjutnya. Baik teman-teman,
Untuk kita memperkenalkan kembali, ini namanya alat berat doser. Brung, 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 brung. Kemudian selanjutnya di sini ada alat berat loader. Brung, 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 brung. Kemudian di sini ada alat berat compact. Brung, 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 brung. Kemudian ada alat berat namanya dump truck Euclid. Brum, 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 brum. Kemudian di sini ada mobil truk molen. Brum, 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 brum. Kemudian ada mobil ekskavator. Brum, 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 brum. Wow, keren. Wow. Kemudian di sini teman-teman ada kren. Brum, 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 brum. Wow, alat beratnya sudah ready dan standby.